Оҙон оҙаҡ баласаҡ. Мостай Кәрим. Ҡотло ҡул Насип. Һуғыштан һуң байтаҡ ғүмер үтеп китте. Донъялар именләнеп, илгә бәрәкәт килде. Тән яралары бөтәшә, күңел йәрәхәттәре уңала төштө. Аяҡһыҙҙың сатанлығына, ҡулһыҙҙың сулаҡлығына, етемдең етемлегенә, хәсрәтленең хәсрәтенә ахырынлап күнегә киләбеҙ. Күнмәй ни ҡылаһың? Яу ҡырынан иҫән ҡайтҡандарыбыҙ, бала саҡтағы кеүек, яҡынайып, уҡмашыбыраҡ йәшәй башланыҡ. Үлем менән йәшәү араһындағы берҙән-бер күперҙән алып сыҡҡан уртаҡ яҙмыш беҙҙе тағы бер усаҡ эргәһенә тупланы. Егет саҡта ҡыҙ ҡырҡын өсөн ыҙғышып, ҡан үсләшеп йөрөгән ирҙәр ҙә, дошманлыҡты онотоп, дөйөм усаҡҡа ылыҡты. Бер табаҡтан ашар булды. Ситтәгеләр менән хәбәр алыштык, сәләмдәр күндерештек. Тик тиҫтерҙәрҙе ҡысҡырып барларға ғына ҡурҡам. Сөнки улар элек ҡуйы урман шаулаған ерҙә һирәк-һаяҡ һерәйеп ҡалған ағас шикелле күҙ алдына килеп баҫалар. Береһе өндәшә, дүртеһенән яуап юҡ. Урман тураһында юҡҡа ғына телгә алманым мин. Ауыл эргәһендә үтә мөһабәт имән урманы бар ине. Һуғыштың оҙон 4 ҡышында ошо урман бөтөнләй бөлөп ҡалған. Унда-бында бер ағас бойоғоп тора. Былары ғәләмәт йыуандар, ауҙарырға күрәһең, ҡатын-ҡыҙ менән бала сағаның көсө етмәгәндер. Әллә ниҙә бер көтөлмәгән мөғжизә лә булып ҡуя. Йә хәбәрһеҙ юғалған берәүҙән хәбәр килеп төшә, йә бөтөнләй ғәйепкә һаналған әҙәм үҙе ҡайтып килә. Шуға күрә көткәндәрҙең күңелендә әле булһа өмөт баҫылмай. Һыҙлай ҙа һыҙлай ул өмөт. Йомро Талип үлеп терелгән йылды инде бөтөнләй онотолоп бөткән ҡотло ҡул Насип ҡайтып төштө. Әгәр ошо осрашыу булмаһа, бәлки мин уның тураһында былай оҙон итеп һөйләп тә тормаҫ инем. Насиптың ҡотло ҡул икәнен бөтә әҙәм белә, тағы нимә өҫтәйһең инде, тиер инем. Өҫтәйһе нәмә бар икән шул. Ҡунаҡ ҡайтҡанын ишеткәс тә, мин Мыйыҡ Шәрәфетдиндәргә киттем. Насиптың атаһын шулай тип йөрөтәләр. Шәрәфетдиндең бөтә ҡарап торғаны, терпе балаһы дәүмәле шул ҡара мыйыҡ ине. Мин беләһенән өйөндә кәртә, ҡураһында мал булманы, ә мыйыҡты ғүмер буйы тәрбиәләне, ҡараны, һаҡланы. Әйткәнемсә, мыйыҡ тәүҙә ҡара ине, унан ағарҙы, бара-тора һарғайҙы. Шәрәфетдиндең бер мәрәкә ҡылығы бар. Өй эсендәге кешеләрҙе ул төп исемдәре менән атамай, үҙе таҡҡан ҡушамат менән йөрөтә. Насип Пес, уртансы улы Бумала, кесе улы Ҡолаҡ, ҡатыны артистка. Йәмлихә еңгә артисткаға былай һис тә тартым түгел, тик бер генә ғилләһе бар. Һәйбәт кенә атлап барған еренән ул бер һаны ғәрипкә күрә ҡайһы саҡта ҡыйыҡ-мыйыҡ баҫып тыпырсынып ала. Бар һөнәре шул ғына, ә ире артисткаға сығарып, ана нисек юғары баһалай уны. Үгәй әсә булһа ла, Йәмлихә Насипкә ҡарата тел-теш күрһәтмәне, йыуаш булды. Ә Шәрәфетдин ҡаты ине, берәүгә лә көн бирмәне. Бигерәк тә өлкән улын ҡаҡты. Ауыҙынан араҡы, теленән әшәке һүҙ өҙөлмәне. Ул гел ситтә, ниндәйҙер кәсептә йөрөнө. Балта оҫтаһы ине ахыры. Ҡайтҡан арала өйөнөң аҫтын өҫкә килтерҙе. Бөтә урамдың маҙаһын алды. Колхозлашыуҙың тәүге йылдары ине буғай. Шәрәфетдин оҙаҡ кәсептән имеш-мимешкә ҡарата арыу ғына ҡотайып ҡайтты. Ҡайтты ла уттай эш өҫтөндә бөтә урамды бер итеп, эсеп, һүгенеп йөрөй башланы. Эштән һуң киске эңер ваҡытында күрше-күлән нигеҙ буйында әңгәмәләшеп ултырғанда, Япон батшаһын һүгә-һүгә сайҡалып, был килеп сыҡты. Эсеп алһа, ул гел шулай, кемгәлер бәйләнер әүәл, ике һүҙҙең береһендә оятһыҙ итеп Япон батшаһын һүгергә керешә. Өйөрәм мин Япон батшаһының ата-бабаһын, бөтә нәҫел-нәсәбен, бөтә зат ырыуын,
Төкөрәм мин япон батшаһына, көтөүсе Нуретдингә түгел, ҡаҙна Исхаҡҡа ла алмаштырмайым мин уны, инәһен ас эттәр талағыры. Һүҙеңде самалабыраҡ һөйлә, Шәрәфетдин, бала-саға бар бит, тине минең атайым. Ҡатын-ҡыҙ ишетер. Ишетһен, ҡатын-ҡыҙға бүтән нәмә кәрәк? Тип усы менән мыйығын һыйпап ҡуйҙы. Ишетһен. Ошонда етер, Шәрәфетдин, тип йәнә иҫкәртте атайым. Нишләп әле миңә әмер бойороп ултыраһың, ҡартлас? Имеешь право? Тип кәпрәнде мыйыҡ. Әллә япон батшаһы булдыңмы? Уходи, Ташкент тауығы, япон батшаһын мин! Күптән сикәгә тейә инең? 65 йәшлек атайым егеттәрсә һикереп торҙо ла һелтәй биреп Шәрәфетдинде йыға һуҡты. Теге салҡан килеп төштө. Байтаҡ ваҡыт ҡуҙғалмай ятты. Унан аҡрын ғына тороп теҙләнде, башын борғолап һушын йыйҙы. Аяҡҡа баҫҡас, атайыма һөҙөп ҡарап торҙо. Бына хәҙер ул атайыма ташланасаҡ. Һуғышты көт тә тор. Шәрәфетдин бер аҙым алға атланы. Саҡ-саҡ сөйлөгөп китмәне. Нишләптер ҡул күтәрергә ашыҡмай. Һай-һай, ағай, батша итеп ҡуйырлыҡ кеше икәнһең, тине ул башын сайҡап. Һай-һай, ағай, тамаша яһаның. Шәрәфетдин сайҡалмай-нитмәй генә атлап үҙ өйөнә ыңғайланы. Байтаҡ ара киткәс, йырлап ебәрҙе. Ебәк микән, уҡа микән, Сибәремдең сәс бауы, Сибәремдең сәс бауынан һыйпауҙары йән һыуы. Бәй, шундай матур һүҙҙәрҙе белә икән дә баһа был. Килешеп тора. Бынан ары ла уның әшәке һүҙҙәре беҙҙең тирәгә килеп еткеләне етеүен, ләкин иҫерек көйө үҙе аяҡ атламаны. Ҡотло ҡулдарына үҙ йортонда, үҙ илендә ҡәҙер таба алмай, Насип әле малай саҡта, анау бергәләп ҡалаға ҡалас ашарға барған йәйҙе үк ауылды ташлап сығып олаҡты. Иртән оло юл буйындағы тары ерен утарға тип киткән еренән ғәйеп булды. Эҙләп маташтылар, ер өҫтөндә лә, һыу аҫтында ла һөйәге табылманы. Ҡысҡырып илаусы, өҙөлөп иҫкә алыусы булманы. Тары урағы етеүгә ул онотолдо ла инде. 2 йыл үтеүгә, ҡабартма кеҫәле салбар, һары ҡата кейеп, Насип йәнә ауылға ҡайтты. Беҙҙе иң шаҡ-ҡатырған нәмәһе йәшел тирәсле хәрби фуражка ине. Уны күргәс тә Әсғәт йәшел башлы күгәүен тип атаны. Фуражканы ололар ҙа, кеселәр ҙә берәм-берәм ҡулдарына тотоп, баштарына кейеп ҡараны. Шәһиҙуллаға ул: «Ниңә, оҡшаһа ал, тамсы ла йәл түгел», тип йомартлыҡ күрһәтте. Башлыҡ кире бирҙе. «Бер кәпәсте бөтәбеҙгә лә бүлеп бөтә алмаҫһың, үҙеңә булһын», тине. Ҡайҙа йөрөгәнен, нимәләр эшләгәнен Насип беребеҙгә лә теҙеп һөйләмәне. Һүҙ араһында ғына уның байтаҡ яфалар күргәндән һуң приютҡа барып эләгеүен, шунда уҡып ятыуын аңланыҡ. Йәшел тирәсле фуражканың бер командир бүләге икәнен белдек. Ниндәй батырлыҡтар өсөн бүләк иткәнен әйтмәне. Былай ғына, тине. Көҙгә табан ул тағы шулай кинәт китеп юғалды. Был юлы эҙләп тә маташманылар. Яҙған мал булһа, ашаған еренә ҡайтыр әле, тип йәмһеҙ һүгенеп ҡуйҙы атаһы. Уның ауыҙынан сыҡҡанды эт тә ашамаҫ ине. Был юлы берәҙәк малай оҙаҡ ваҡыттар билдә бирмәне. Әллә 7-8 йыл үтеп китте инде. Бер заман йәй уртаһында 2 ҡулына ғәләмәт ҙур 2 һары сумаҙан тотоп, өҫтөнә ҡара тройка костюм, аяғына тишекле аҡ ботинка, башына ҡара мамыҡ эшләпә кейеп, муйынына йәшел галстук тағып, Насип ҡайтып төштө. Торғаны бер тере кәртинкә. Күрше-күләндең әйтеүенә ҡарағанда, бер сумаҙанына ата-әсәһе һәм ҡустылары өсөн кейем-һалым, икенсеһенә күстәнәс тултырған икән. Уныһы раҫтыр, шул көндө үк Шәрәфетдиндең бөтә өй эсе баштан аяҡ яңынан кейенеп сыҡты. Тырышыуҙарым бушҡа китмәне.
малайға тәрбие һеңде, эш сыҡты малайҙан, тип маҡтанды аҡ мыйыҡлы Шәрәфетдин, өҫтөндәге пинжәгенең эсен-тышын күрһәтеп. Аяғындағы йылтырап торған резинка калуштарҙы сыйылдатып бер-береһенә ышҡып алды. Йәнәһе, быныһын да күрегеҙ. Икенсе сумаҙан тулы эре сәтләүек, өрөк, йөҙөм, төрлө-төрлө кәнфит, ҡыҙыл прәник, киптерелгән ҡара емеш икәнен үҙем күрҙем. Ул сумаҙанын асып, һике өҫтөнә ҡуйҙы ла хәл белешергә ингән әбей-һәбейҙәргә, бала-сағаларға күстәнәс өләшергә кереште. Йомарт ҡунаҡ тураһында хәбәр тиҙ таралды ахыры. Бөтә урам балалары, бигерәк тә малайҙар Шәрәфетдин өйөнә ябырылды. Насип үҙенең ҡотло ҡулдары менән ҙур-ҙур услап һәр береһенең йә һуҙылған ҡуш усына, йә йәйелгән итәгенә күстәнәс һалды. Килә торҙолар, китә торҙолар. Бер заман биттәренә ҡором һөрткән йәки аталарының меҫкен бүректәрен, кейеҙ эшләпәләрен баҫтырып кейгән сәйер малайҙар күренгеләй башланы. Ниндәй кәметселәр былар? Ҡайҙан килгәндәр? Ағай! Тип фашланы Насиптың бер ҡустыһы. Был малай, анау эшләпә кейгән малай, әйлә анау ҡором һөрткән малай, бая уҡ инде күстәнәс алғайны. Үҙе алһа, атаһының кәпәсе алмағандыр, тип ҡых-ҡых көлдө Ҡотлоҡул. Башығыҙҙан һалығыҙ, малайҙар. Тегеләр ҡушҡанды эшләне. Кәпәстәргә тағы бер нисәшәр емеш йәки сәтләүек тамды. Насипҡа бәләкәс моттарҙың тапҡырлығы оҡшаны. Малайҙар шунда уҡ сығып ысҡынды. Кәметселәр бүтәнсә күренмәне. Насипты үтә һағынып, үтә зарығып көткән халыҡ күп булған икән. Ҡараңғы төшкәнсе кеше өҙөлмәне. Быға тиклем уны күрмәй нисек түҙҙек икән? Ҡарт-ҡоро өсөн самауыр ҙа өҙөлмәне. Бына бит, яҙған ризыҡ теш һындырып керә, тине Мансур ҡарт. Тешһеҙ ауыҙымда ҡаты өрөктө әүәләп. Иртәнән бирле ирендәрем ҡысытып тора ине. Күстәнәстән ауыҙ итергә булған икән. Әбейең дә мәхрүм булып ҡалмаһын. Ул бер ус емеште бишмәт кеҫәһенә алып һалды. Насиптың ҡунаҡсыллығы бының менән генә бөтмәне. Бер нисә көндән һуң ул ошо урамда бергә уйнап үҫкән үҙенең тиҫтеҙ егеттәрен һәм ҡыҙҙарын йыйып табын уҙғарҙы. Ул саҡта әле йәш елкенсәк мәжлесендә шарап эсеү ғәҙәте юҡ ине. Әммә ите майы, аш һыуы мул булды. Кис буйы ашап-эсеп, уйнап-бейеп зыҡ ҡуптыҡ. Шәһиҙулланың гармуны, Әсғәттең сәсән теле алмаш-тилмәш табынға йән дә, йәм дә биреп торҙо. Бәлки, бөтә тиҫтерҙәр, бөтәбеҙ бергә йыйылып күңел асыуыбыҙ беренсе һәм һуңғы тапҡыр ошо булғандыр, был Насип арҡаһында. Ләкин үҙебеҙ уға ҡарата ҡот осҡос ихтирамһыҙлыҡ, әҙәпһеҙлек, ҡаты бәғерлелек күрһәттек. Беребеҙ ҙә өйөбөҙгә саҡырып, түр башына ултыртып, ситтән ҡайтҡан ҡунаҡты хөрмәт итмәнек. Насиптың ҡунаҡсыллығын, йомартлығын беҙ мәрәкәгә һанабыраҡ, диуаналыҡҡа япһарыбыраҡ ҡабул иттек, моғайын. Эйе, шулайыраҡ булды шикелле. Үҙебеҙ бур тенгәнсе һыйландыҡ. Үҙебеҙ аҫтыртын ғына ирештереп тә ҡуйҙыҡ тегене. Сөнки ул беҙҙең тар аҡылға, тар ҡоласҡа һыймай торған ҡыланыш күрһәтте. Бәлки, беҙҙән хөрмәт итеү уның башына ла килмәгәндер. Шулай ҙа уның алдында бына әле килеп оят. Был ҡайтҡанда беҙ Насиптың ҡайҙалыр педтехникум бөтөрөп, Урта Азияла балалар уҡытыуын аңғарып ҡалдыҡ. Бер ай самаһы ауылда йөрөнө лә, ҡара тройка костюмын лавкасы Зәйнүшкә ярты хаҡына һатып, кире Урта Азияға китте. Был юлы ҡасып-боҫоп шылманы ул. Сәфәре алдынан күрше-күләнгә, дуҫ-ишкә инеп, берәм-берәм хушлашып сыҡты. Поезға тиклем уны ике ҡустыһы оҙата барҙы. Йөктәре еңел ине. Буш һары сумаҙандар Йәмлихә еңгәгә тауыҡ йөнө менән һуған тултырыр өсөн ҡалды.
Ай-һай, күпме заман үтеп китте. 20 йыл барҙыр. Бына мин Шәрәфетдиндәр өйөнөң тупһаһына тағы аяҡ баҫтым. Насип менән күрешергә киләм. Ҡарт инде гүр эйәһе. Мыйығы һарғайғансы йәшәне лә, ҡылған яманлыҡтары өсөн урам уртаһына баҫып, ил алдында тәүбә итеп, үлеп китте. Хәйер, тәүбәһенән һуң ул аҡты-ҡараны айырмай байтаҡ ғазап сигеп ятты. Йәмһеҙ йән бирҙе Шәрәфетдин. Мейес янындағы бысраҡ лаҡанға башы менән тығылып тонсоғоп үлде. Насип мине асыҡ сырай менән ҡаршы алды. Йәһәннәмдән йәйәү ҡасҡан тағы берәү бына. Һинең хәлдәреңде ишеттем. Бирешмәгәнһең. Маладец, кендек. Ул ғыж-ғыж килеп көлгәндәй итте. Насиптың тауышы ғүмер баҡый ғыжылдауыраҡ булды. Бәләкәй саҡта яңылыш мәкегә төшкәйне. Шунан ҡарлығып ҡалды тамағы. Уның электән көлһөү йөҙө тағы ла төҫһөҙләнә төшкән. Сикә сәстәре ныҡ уҡ ағарған, әммә ҡыҫыҡ һоро күҙҙәре шул көйө, тап-та шәүлә лә төшмәгән көйө ҡалған. Гүйә, был донъяла улар бөтмәҫ бәхет күреп, төкәнмәҫ шатлыҡ ҡына эскәндәр. Йылмайып торған ғәмһеҙ сабый күҙҙәре уның йонсоу йөҙөндә, таушалып бөткән бөтә ҡиәфәтендә ике яҡты утрау ине. Ул күрешергә ҡулын һуҙҙы. Мин ике ҡул урынына түп-түңәрәк ҡалын көлсә төҫлө ике ус ҡыҫтым. Әйтерһең, ике ҡулының да бармаҡтарын кемдер үтә ентекләп, үтә ыҡсым итеп ҡайсы менән төптән үк ҡырҡып сыҡҡан. Тик ҡайһы ҡулындалыр берҙән-бер сәтәкәй бармағы яҙып яңылышып тороп ҡалған. Күрәһең, ҡайсы осона эләкмәгәндер. Мин әллә сирҡаныуҙан, әллә ҡыҙғаныуҙан тертләп, һиҫкәнеп киттем. Ләкин күрешеү ҡыуанысына сумған Насип быны һиҙмәне. Бәлки, хуш күңелле был бисара хәҙер инде үҙенең ғәриплеген дә һиҙмәйҙер, онотҡандыр бахырың. Бына бит әй! Тип ярайһы тос көлсә менән минең арҡаға һуҡты. Йәйер ризыҡ булғас, тағы илгә ҡайттым, һағынып үлә яҙҙым, валлаһи! Хәлдәрең нисек? Ҡарар күҙгә былай һәйбәт күренәһең? Тип ялғанланым мин. Зарланыр урыным юҡ, тине ул гонаһһыҙ күҙҙәренән нур сәсеп. Иҫән ҡалдым, таҙалыҡ бар, аяҡ-ҡул бөтөн тип әйтерлек, бармаҡтар етешмәй ҙә етешеүен. Алтын йөҙөктәр кейәһем юҡ. Ана, ат тыумыштан бармаҡһыҙ ҙа йәшәй бит. Ҡалайыраҡ йәшәй әле. Ә балаларға дәресте мин ҡул менән түгел, тел менән, фиғел менән бирәм. Эйе, был ҡотло ҡул Насип ине. Нәҡ үҙе ине. Теге замандағы кеүек үк, өҫтөндә ҡара тройка костюм. Ләкин пинжәгенең ең остары ныҡ ҡына һүҫәргән был юлы. Йәшел галстук ла майланып ялтырап бөткән. Аҡ күлдәгенең яғаһы керҙе саманан тыш күтәргән. Минең һынаулы ҡарашымды ул ярты юлдан уҡ эләктереп алды. Алмаш күлдәк барын бар ҙа ул, ә костюм инде сереп байыған саҡтарымда ла берәүҙән артманы. Мин нәфселе түгелмен, хатта бәхет тә икәү кәрәкмәй миңә. Берәүһе ярап ҡалыр ине мәгәр, эсте тишмәҫ ине. Минең иғтибарымды тартыр өсөнмө, әллә былай ғынамы, һул ҡулындағы, эйе, һул ҡулы ине, иҫән ҡалған сәтәкәй бармағы менән түшендәге ҡыҙыл байраҡ орденын ике тапҡыр һыйпап ҡуйҙы. Нимә эшләп әле? Мин бая был кеше тураһында бисара тип уйларға баҙнат иттем. Уны йәлләргә, йыуатырға маташыу, үҙе үк әҙәпһеҙлек, выжданһыҙлык булыр ине. Ул үҙенең яралары менән кәпрәнмәй ҙә, меҫкенләнмәй ҙә, ғәриплеге менән һатыу итмәй ул. Ләкин был фани донъяла ғәриплек менән дә, матурлыҡ менән дә һатыу итеүҙәр бар шул әле. 1944 йылдың сентябрь баштарында мин күптән түгел генә алынған Румын ҡалаһы Констанцаны бер көн ҡыҙырып йөрөнөм. Мәшәҡәтһеҙ генә тамаша ҡылдым. Был минең сит донъя, сит йолалар менән тәүге осрашыуым ине.
Мине русса арыу ғына һупалаған бер полицай эйәртеп йөрөттө. Ул ҡаланың үҙен дә, кешеләрен дә яҡшы белә. Ике осрашыу күңелде болоҡһотоп, хәтеремә айырыуса һеңеп ҡалды. Үҙәк урамдарҙың береһендә беҙгә хайран сибәр, хайран һылыу бер ҡыҙ тап булды. Ҡарап туйғыһыҙ. Полицай тегенең еңенән тотоп туҡтатты. Тупаҫ, һөмһөҙ хәрәкәттәр менән эйәгенән тотто, яурынынан һыйпаны, битенән семетте, нимәлер һөйләне, тыйнаҡһыҙ итеп көлдө. Мин берсә хайран ҡалып, берсә аптырап ҡарап торҙом. Камил матурлыҡҡа хайран ҡалдым. Урам һаҡсыһының шул матурлыҡ менән әҙәпһеҙ ҡыланыуына шаҡ ҡаттым. Ҡыҙ киткәндә полицай руссалап, бар эшлә, тип уның осаһына һуғып ҡалды. Быныһы инде бөтөнләй башҡа һыйырлыҡ түгел ине. Мин һоҡланыуымды еңә алманым. Ҡалай сибәр, бер күреүҙә янып үлерлек, тинем. Һатыла, тулайым түгел, ваҡытлап һатыла, тик бик ҡиммәт, тине юлдашым тыныс ҡына. Нисек инде һатыла? Үҙе шундай матур. Матур булғанға ҡиммәт тә. Мин ул тәтәй ҡыҙҙарҙың бөтә тарихын беләм. Нисектер көн ҡараңғыланып, һүрәнләнеп киткәндәй булды. Үкенесле, әлбиттә. Йөрөй торғас, майҙанға килеп сыҡтыҡ. Майҙан тулы халыҡ. Уртала оҙон арбаға егелгән бәләкәс кенә ишәк баҡыра. Ишәкте йөнтәҫ осло бүрек кейгән кеше ҡолағынан тартып баҡырта. Арбала ғәләмәт оло башлы, ҡыҫҡа ғына кәүҙәле, сонтоҡ аяҡ-ҡуллы, 3 йәштәр самаһындағы шыр яланғас ир бала ята. Бала эргәһендә ҡалай ҡупы. Ишәк баҡыра. Ҡупыға ара-тирә баҡыр тәңкәләр сыңлап төшә. Был күренештең әсе мәғәнәһен һорашмай ҙа аңланым. Атай кеше үҙ балаһының ғәриплеген ваҡлап һата. Быны күргәс, баяғы шуҡ полицай ҙа һалпайып ҡалды. Ниндәй генә көндәргә төшөрмәй әҙәмде фәҡирлек. Һатлыҡ матурлыҡ менән һатлыҡ ғәриплеккә бер көн эсендә тап булдым шулай. Ҡайһыһы аянысыраҡтыр, белмәйем. Бәлки икеһе лә бер иштер. Насиптың бармаҡһыҙ ҡулдары миңә инде ғәрип булып күренмәйҙәр. Нисек бар шулай. Матур ҙа түгел, йәмһеҙ ҙә түгел. Үҙем дә хужа кәйефенә буйһоноп, яраҡлашып өлгөрҙөм. Йәмлихә еңгә сәй әҙерләне. Ҡайҙандыр бер ҡара баш килеп сыҡты. Насип шешәне йылт иттереп теҙ араһына ҡыҫтырҙы. Шунан усы менән аҫтан төбөнә һуғып, сосҡоно асты ла, ике ҡулына ҡыҫып стакандарға ҡойҙо. Бик теүәл, бик ғәҙел булды. Күрәһеңдер, ҡулдарым төп эшкә ярай бит. Ҡалғандарын башҡарыу бер ни ҙә түгел ул. Башта ул ҡыҫ-ҡыҫ көлдө. Шунан ике көлсәһен дә ҡапыл алға һондо. Ошо ҡулдарҙың ҡотона нисәмә йылдар буйы берәүҙе лә ышандыра алмағайным. Тәге килеп, инандырҙым әй. Берәр стаканды күтәреп ҡуйғас, Насиптың күңел тағы ла күтәрелеп китте. Бармаҡһыҙ ҡалдым, әммә ҡулымдың ҡотон иҫбат иттем. Тип шул уҡ хаҡта һүҙ яңыртты ул. Бәләкәстән, малай сағымдан уҡ һиҙҙем мин был ҡулдарҙың хикмәтен. Һеҙ генә ышанмай ҡаңғырттығыҙ. Ихма! Ул бүлт-бүлт иттереп йәнә стакандарға араҡы ҡойҙо. Әйҙә, йоп булһын. Ә шулай ҙа бармағы ние менән ҡайҙа ҡырҡтың тырнаҡтарыңды? Тип уның көйөнә төшөбөрәк һораным мин. Кешенән ишетһәң, Насиптың ҡулында ҙур бомба ярылған икән тип фәстереүҙәре бар. Үҙем генә һөйләп бирәйем. Шешәнең тығынан ул кире тыҡты. Хужаһы һөйләгәндә, күңелгә вәсвәсә һалмай, тик кенә тыңлап ултырһын. Бына шулай. Насиптың йөҙөнә ҡыҙыллыҡ йүгерҙе. Тимәк, 2 стакан араҡы шифаһыҙ үтмәне. Тик күҙҙәре генә бер аҙ тоноҡлана төштө. Улайһа тыңла, туңып ҡойолдо был бармаҡтар. Нисек? Шулай. Ләкин
Үҙ эштәрен башҡарып һәләк булды улар. Батыр яугирҙәрсә һәләк булды минең бармаҡтар. Ул дауам итте. Мин артиллерияла элемтәсе булдым. КП менән ут позиция араһында катушка күтәреп йүгереүсе инем. 43-тең ҡышы ине. Шығырҙап торған сатлама һыуыҡ иртәлә яман бой башланып китте. Беҙҙең орудиялар КП-нан күҙ күреме ерҙә урман полосаһына һыйынып алғандар да, тегеләрҙең позицияһын өшкөрә генә бирәләр. Полк командиры подполковник телефон аша бынан үҙе командовать итә. Ну тауышы, әй, ҡуш боғаҙ ир ине. Бер заман алыҫта аҡ ҡар өҫтөндә төрлө ергә һибелгән ҡара таптар ҡыймылдаша башланы. Таптар аҡрынлап ҙурая бара, танкылар. Таныш картина. Тиҙҙән улар ут төкөрөргә керешәсәк. Давай, тығыл, давай! Ут кәбәнеүенә әйләнеүеңде күр ҙә тор бына. Эсемдән шулай тигән булам. Иң алдағы танкыға төбәп. Тегеләрҙең бығаса һүлпән атҡан пушкалары ла дәррәү телгә килде. Көн аяҙ, тауыш һауаға һеңмәй, ерҙе тотош күкрәү тетрәтә. Ике яҡтан да ут өйөрмәһе өйөрөлә. Тап шул ваҡыт подполковник асыуланып телефон трубкаһын ташланы. Өҙөлдө, линия өҙөлдө, ялғарға, тине. Кесе сержант Скворцов шунда уҡ кабель буйлап йүгерҙе. Беҙ уны күреп торабыҙ. 300-400 метр араны имен үтте. Шунан ул шартлауҙар полосаһына барып инде. Бер йүгерҙе, бер йығылды, бер торҙо. Шартлауҙар һаман ҡуйыра барҙы. Ахыры танкылар ҙа ата башланы. Скворцов тағы бер-ике тапҡыр күренеп ҡалды ла башҡаса ҡалҡынманы. Линия ялғанманы. «Рөхсәт итегеҙ!» тинем мин. «Итмәйем! Һин бар!» Подполковник рядовой Шихановҡа бойорҙо. Шиханов шул уҡ кабель буйлап Скворцов эҙенән йүгерҙе. Ярты юлға етер-етмәҫ, уны шартлау төтөнө ялмап алды. Шул көйө күҙҙән юғалды. Төтөн эсендә иреп, юҡ булды. Линия ялғанмай ҡалды. «Рөхсәт итегеҙ, иптәш подполковник! Минең ҡулым ҡотло!» тип йәнә мөрәжәғәт иттем. Асыулы командир ҡапыл ҡысҡырып көлөп ебәрҙе. «Ҡулың ҡотло булғас, бар!» Мин дә шул уҡ юлдан йүгерҙем. Туп шартлауында, мина бышҡырыуында, пуля һыҙғырыуында ишетмәйем. Улар минең өсөн түгел ине. Ҡар өҫтөнән һуҙылып барған телефон кабеленән башҡаны күрмәйем. Донъяла бүтән нәмә юҡ ине. Эйелмәнем дә, йығылманым да. Мине ҡотом, ырыҫым һаҡлай. Йүгерҙем дә йүгерҙем. Мина ярып өңгән ҡоромло соҡор янында бөгәрләнеп йығылған уҫлаптай Скворцов кәүҙәһенә тап булдым. Бик уйынсаҡ егет ине. Әле кисә генә маск-халатҡа уранып, цыганка булып, йырлап бейегәйне. Хәҙер ята. Туҡталманым. Ҡайтҡанда алып сығырмын инде. Шихановты шәйләмәнем буғай, хәтерләмәйем. Йүгереүемде белдем. «Китә генә күрмә, ҡотом, китә генә күрмә!» тип инәлә йүгерҙем. Ҡотом ташламаны мине. Снаряд төшөп өҙгән урынды барып таптым. Бейәләйҙәремде һалып ташлап эшкә тотондом. Ике осто ла тәүҙә үҙ аппаратыма тоташтырып тикшереп ҡараным. Башта КП менән бәйләндем. Эшләй. Унан ут позицияһына тоташтым. Эшләй. Шунан ғына өҙөктө һәйбәтләп ялғап, изоляцион таҫма менән урап ҡуйҙым. Һыуыҡ ҡулды өтөп бара икән. Быныһын эш бөткәс кенә һиҙҙем. Бейәләйҙәремде тапмай ыҙаландым. Уларҙы бая ҡыҙыулыҡ менән әллә ҡайҙа ситкә атып бәргәнмен икән. Шуларҙы алайым тип 2-3 аҙым ситкә атлауым булды, таралдым да төштөм. Яй ғына ауғанымды хәтерләйем бары. Мине шартлау иҫәңгерәткән икән. Аҙаҡ белдем. Беҙҙекеләр һөжүмгә күскән, мин ятып ҡалғанмын. Шулай ҙа бәхет бар икән, әй. Кемдер миңә тап булып тере икәнемде һиҙгән. Ул арала минең яланғас бармаҡтарым шыҡырҙап туңып өлгөргән. Уның ҡарауы, минең ҡотло ҡулым арҡаһында
Беҙекеләр күпме немец танкыларын ҡырып һалған. 9 бармаҡтың хаҡын артығы менән сығарғандар. Икенсе көндө медсанбатҡа подполковник үҙе килде. Ҡулдарың ысынлап та ҡотло булып сыҡты, ефрейтор. Рәхмәт һиңә. Хәүефле хәтәр мәлдә күҙ-ҡолаҡһыҙ ҡалған полкты бәләнән ҡотҡарҙың, тине. Онотола торған батырлыҡтарҙан түгел был, тип өҫтәне. Ихлас шулай тинәй. Онотмағандар ҙа. Мин Насиптың күкрәгендәге ҡыҙыл байраҡ орденына ымланым. Былмы? Был әүәлерәк булған эштәр өсөн, Ржев хәлдәре өсөн. Ә һуңғыһы өсөн нимә бирҙеләр? Бирмәнеләр. Бәлки биргәндәрҙер ҙә, юлығып ала алманым. Мине тылға оҙаттылар. Аҙаҡтан юлламаның дамы? Нисек тип юллайым? Мин үҙемдең төп вазифамды башҡарғанда бармаҡтарымды туңдырғайным, шуның өсөн бүләк һорайым, тиәйемме? Ҡапыл уның йөҙө ағарып китте, ҡулдары ҡалтыранып ҡуйҙы. Бүтәндәр һорай бит. Мин бүтәндәр түгел, минең өлөшөмә иң оло бүләк ғүмер тейҙе, ә 20 йәшлек Скворцов менән 19 йәшлек Шихановҡа нимә эләкте? Юллап та ҡарамаҡсы инем бер саҡ. Ана шул икәүҙән оялдым. Скворцовтың арыҫландай кәүҙәһе әле булһа күҙ алдымда бөгәрләнеп ята. Ә мин себеш хәтле генә кәүҙәм менән һаман йөрөгән булам. Һинеңсә уйлап китһәң, тере ҡалғандарҙың мәрхүмдәр алдындағы бурысы йырып сыҡҡыһыҙ булып сыға. Уныһы раҫ, туғанҡай, йырып сыҡҡыһыҙ. Ғүмер буйы ҡайтарырға тура киләсәк ул бурысты. Тереләргә, йәғни бер-беребеҙгә ҡайтарырға. Был кешене мин бая эсемдән ҡыҙғанып, нисек кәмһетмәксе иткәнмен. Баҡһаң, ул ҡанатлы икән дә баһа. Себеш түгел, затлы ҡош, ғәйрәтле ҡош икән дә. Насиптың үҙ ҡулдарының ҡотона шик-шөбһәһеҙ ышаныуының серен бына әле килеп аңланым. Ҡулдарының ҡотонан уның үҙе өсөн файҙа ла кәрәкмәй, шөһрәт тә, бүләк тә, мал да кәрәкмәй. Ғүмер буйы ошо ҡулдары менән кемгәлер бәләкәс кенә булһа ла изгелек күрһәтергә, яҡшылык итергә тырышты. Бүтәндәргә эштә, уйында, кәсептә фарт килтерергә, уларҙы ҡыуанысҡа юлыҡтырырға өмөт итте. Һәм бер заман, бармаҡһыҙ ҡалып, ҡулдарының изгелеген иҫбат итте. Хәҙер инде уларҙың тылсымлы көсө хаҡында ла бер ҡасан да икеләнмәйәсәк. Сөнки ҡул — күңел хеҙмәтсеһе. Күңел ни ҡуша, ул шуны башҡара. Насип ишеләрҙеке бигерәк тә. Насип теше менән шешәнең бөкөһөн тартып алды. Ҡалған араҡыны теүәл итеп стакандарға ҡойҙо. Әҙәм эсендә һәр ваҡыт әҙәп менән нәфсе алыша, тине хужа бик етди тауыш менән. Беҙ ни бары икешәрҙе генә төшөрөп, тегеләрҙең бәхәсен шөйлә ҡыҙҙырҙыҡ ҡына. Әйҙә, өсөнсөһөн атҡарайыҡ. Нәфсегә зыян килһен, әҙәпкә ҡеүәт өҫтәлһен. Беҙ сәкәштереп, нәфсене ҡыйырһытып, әҙәпкә дарман өҫтәп ҡуйҙыҡ. Бына шулай, туғанҡай, тип Насип усын усҡа һуғып алды. Нимәнең бына шулай икәнен асыҡламаны. Мин дә һораманым. Хәйер, асыҡланаһы асыҡланып бөткәйне инде. Һәр шәхестең төп үҙәге, уның рухи донъяһын тотоп торған бер терәүе була. Минеңсә, иң ныҡлы, иң ышаныслы терәү, бәлә-ҡазаларға бирешмәҫ, иң ҡаты үҙәк мөғжизәләргә ышаныу ул. Насип ана шуға ышана. Һәм ни тиһә лә, уныҡы дөрөҫ, уныҡы хаҡлы. Йәмлихә еңгә әленән-әле өҫтәл эргәһенә килеп сәй яңыртты. Табындағы ризыҡтан етешергә ҡыҫтаны. Уның йөрөштәре үҙгәргән бөтөнләй. Атлағанда ҡыйыҡ-мыйыҡ китмәй, тыпырсынып та ҡуймай, тура баҫып, яй ғына йөҙөп кенә йөрөй. Сөнки уны өркөтөп, екеренеп тороусы юҡ. Ишетмәгәнһегеҙҙер әле, моғайын,
тине Йәмлихә еңгә. Йомро Талип әжәл түшәгенә яткан икән. Йәмле йәй айҙарында ғына китеп бармағайы. Инеп бәхилләшеп сыҡһағыҙ сауап булыр ине. Ниетте әҙәм түгел бит, изге күңелле зат. Ҡасан ти? Аҙна 10 көн төшөндәме икән? Йөрәген усына ҡыҫып тотҡан да ауған икән. Был хәбәр мине айнытып ебәрҙе. Анау ҡышты, Сәмиғуллаға самасут булған йылды, уның башынан меҫкен бүрке осоп төшкәйне. Аппаҡ ҡар өҫтөнә ҡып-ҡыҙыл ҡаны тамғайны. Шунан һуң ул таҡыр башын бик үк йәшермәй башланы. Тора-бара яйы сыҡҡан һайын кәпәсен һалып, йылтыр түбәһен донъяға фаш ҡылыр булды. Кемдер уға әйткән имеш, ялпаслыҡ ул ғалимлек билдәһе, аҡыл мөһөрө, тигән имеш. Ниңә бар аҡылды, бар ғилемде әҙәмдән йәшерергә? Оят нәмәме ни? Ә ул миңә һыйлаған самокат тәгәрмәсе. Бөтә урам малайҙары алдында минең дәрәжәне ҡалайыраҡ күтәрҙе шул тәгәрмәс заманында. Бер тәгәрәтеп ебәрер өсөн донъя мөлкәтен бирергә әҙер инеләр. Мин бушҡа тәгәрәттерҙем. Тимер коньки хужаһы Шәйхаттар ише мал артынан ҡыуманым. Рәхмәт алдым. Бер рәхмәттә 1000 бәләнән ҡотҡарырлыҡ көс барын ул саҡта мин нығыраҡ аңлай инем. Был хаҡта шундай фәһемле хикәйәт тә бар. Борон заманда һыуһыҙ сүлдә бик бай бер каруан аҙашҡан ти. Һыуһыҙлыҡтан әҙәмдәр генә түгел, дөйәләр ҙә ҡырыла башлаған. Ҡазаға тарыҡҡан ошо каруанға юл белеүсе бер юламан тап булып, уны һыу янына алып килгән ти. Һәләкәттән ҡотолғас, каруан башы былай тигән: «Эй юламан, изгелегең һинең ҙур булды. Әммә ул рәхмәт әйтерлек үк түгел. Һин беҙҙе бер генә бәләнән ҡотҡарҙың. Рәхмәт әйтеү күберәк булыр. Ана, хазина тейәлгән, теләһә ҡайһы дөйәмде һайлап ал. Һәр береһендә ғүмереңә етерлек байлыҡ бар», тигән. Рәхмәттең ҡәҙерен белгәндәр боронғолар. Йомро Талиптың самокат тәгәрмәсе күпме рәхмәт яуҙырҙы миңә. Йәмлихә еңгә әйтеп һалған күңелһеҙ хәбәрҙе ишеткәс, бына шундай хәтирәләр килде минең күңелемә. Ни эшләптер, Насип буш шешәгә йәнә тығын тыҡты, көрһөнөп ҡуйҙы. Теге саҡ ҡалас ойотҡоһон ул һалғайны бит, мин иҫәргә етә ҡалды. Йәнәһе, бөтә урам малайын ҡаласҡа тейендерәм. Ойотҡоло кеше була торғайны Талип ағай, тине ул үҙ алдына һөйләнгәндәй генә итеп. Көтмәгәндә күңелгә бүтән хистәр, бүтән ғәм инде. Беҙ Йомро Талип менән бәхилләшергә киттек. Юл ыңғайында Тыңҡыш Вәлитингә лә һуғылдык. Һуғышты Берлинда бөтөрөп, ул түшенә дан ордены тағып ҡайтты. Ләкин уның үҙе һөйләгән мажаралы батырлыҡтары 10 ордендан да артып ҡалырлыҡ ине. Арттырыу, ҡушыу яғынан Вәлетдин Талиптан ҡалышмай. Ул барҙа мәрхүм буласаҡ кеше менән уртаҡ телде тиҙерәк табырбыҙ тиештек һәм отолманыҡ.